Iya, mau lihat tema di Tuhatta, mau lihat tema di Lasni Rohatta di Obason. Di Opung Niba, na tua-tua nami di Son, Opung Paul. Las rohanami di Ulota Sadarion, Alanunga, Ojak, keluarga naib baru, dongan namion, dongan sahutan namion. Alani molotu songono pepung na tua-tua nami haroroni pungwata parsahu tahun sisoding las matong rohamu. Omma haroro nami, omma tangyang nami. Asahatani na tua-tua mana madok, ador halukama tugu-tuguni lobu, ador haditi tugu-tuguni horbo. Penggeng saurmatua mahamu opung na tua-tua nami, patugu-tugu pahopu. Saha tu namar nini dohot marnono butina. Emma tutu. Buat saudara kami juga, kami kumpulan persahutan Sisoding mengucapkan selamat membentuk keluarga baru menjadi keluarga teladan. Hatanina tua-tua mana madok, pakat main nahotang urat nai masih jawatan. Tu dia peha muatong mangalaka, tu sima dapotan persaulian. Udut ma nang akal pangomoan. Buti ma. Emma tutu. Si monang-monang mate si sadahata mahita.